So ada 5 faktor yang kita perlu titik beratkan bila kita nak hasilkan produk jenama sendiri, specifically in supplement OEM lah. Okay, first of all, brand strategy. Okay, so bila you tengok dekat luar sana, hampir everyday produk baru akan keluar. Okay, dan bila kita nak compete dengan mereka yang memang dah establish produk tu, of course kita kena ada X factor sendiri. Kita kena ada wow factor, which is keunikan kita. Macam mana kita nak compete dengan mereka yang dah ada dekat pasaran. Bila customer pergi dekat you punya brand, diorang akan rasa macam attracted. Diorang akan rasa macam, diorang akan ada mindset ni di mana diorang akan rasa macam produk ni macam style dia sama lah dengan I, macam contoh. So diorang akan relate dengan benda tu. Okay, so sebab tu orang kata macam bila kita nak hasilkan produk ni, walaupun produk kita tu sama dengan orang lain, kita kena ada something keunikan, orang kata macam selling point yang kita kena jual, di mana produk kita ni berbeza dengan produk-produk yang lain. Dan actually bila kita cakap pasal brand strategy ni, is more kepada macam you nak bina hubungan you dengan you punya customer. Macam mana you nak dapatkan sweet spot dalam you punya hati customer, supaya bila diorang pergi dekat kedai, diorang pergi dekat mall, diorang akan nampak your brand first. Itu orang kata brand strategy yang berkesan lah. Kunci dia dekat sini satu je. Bila kita cakap pasal brand strategy, you memang kena faham you punya target market. Okay, kalau setakat you faham macam okay, target market you umur berapa, macam ni, macam apa pekerjaan dia, macam ni, no, it is not specific at all. Macam kalau you nak launch a product, memang you kena gali betul-betul, you kena cari betul-betul siapa specific target market you, supaya you dapat keluarkan satu ideal customer yang you boleh relate dengan dia. Bila kita nak cakap pasal target market, semua orang cakap pasal target market, tapi at the end of the day, macam mana target market you tu adalah bila you betul-betul tahu, you boleh sebut dengan terang-terang apa target market you, apa behavior dia, apa interest dia, apa dia punya masalah and everything. So bila you dah tahu benda ni, senang you nak buat strategi yang lain. Bila you tak tetapkan you punya target market siapa, bila you nak start buat iklan, bila you nak start cari influencer, atau you nak apa orang kata macam nak launch produk baru ke, nak buat design look ke, basically it come from target market. Okay, target market yang define your brand. Sebab kita kena faham, kita as a seller, kita as a founder, produk kita, it is not about you, it is about them. Apa yang orang suka, you boleh portray in your product. Yang seterusnya yang kita perlu jaga is that you punya quality product lah. Okay, quality product ni macam mana you nak tentukan you punya quality tu betul bagus ke tidak? Of course you kena tengok you punya pengilang. You buat produk tu daripada siapa? Okay, kilangnya datang dari mana? Siapa dia punya owner kilang tu? Apa dia punya background, apa dia punya history, apa dia punya bidang kepakaran. Benda ni boleh hasilkan produk yang berkualiti based on kilang yang berkualiti lah. Dan kita kena make sure yang produk yang kita nak tonjolkan dekat market tu, luaran dia cantik dan dalaman dia pun cantik juga. Dan yang ketiga adalah you kena semak balik, senarai semak untuk you start business. Okay, you boleh daftar you punya syarikat, you punya business. Okay, so you boleh pilih lah, you nak enterprise ke, Sdn Bhd ke, partnership ke, and then you kena ada business plan yang kukuh, macam mana you punya strategi untuk kekal lama dekat pasaran. Semua benda ni nampak basic, tapi benda ni penting untuk sustain you punya business for a long time. Seterusnya pasal kewangan. Of course kita as a founder, kita pun kena tahu nak dapatkan duit tu daripada mana, whether it is from pinjaman daripada bank ataupun you punya memang dah ada modal. Dan seterusnya kita kena tahu macam mana kita nak daftar kita punya business. Okay, kita pun kena ada permit dan lesen lah untuk berniaga. Of course orang pun tahu. Seterusnya point yang keempat adalah kewangan. Sekarang ni bila kita nak launch produk, of course it takes a lot of money. Kita perlukan duit yang banyak untuk sustain kita punya business from the beginning until the end. Dan bila kita sekarang ni time COVID, kita nak relate dengan time COVID. Okay, bila kita dah ada business, dia run for a long time lah. Basically business kita ni stabil lah. Okay, bila time COVID macam ni, ramai business yang lingkup actually. Dan kebanyakan rata-rata diorang tak ada backup atau emergency fund lah, atau backup punya duit untuk sustain diorang punya business kalau ada something darurat yang berlaku, contohnya macam isu pandemik ke, macam isu kerugian ke. So benda ni boleh cover you punya business walaupun you tak boleh rolling you punya duit lah. Dan yang terakhir, organisasi. Of course kita sebagai founder, memang kita one day memang kita akan ada impian yang kita nak start up a business with a lot of people dalam team kita. Of course kita kena ada apa orang kata carta organisasi tu. Apa job description yang sesuai untuk mereka. Bila kita dah start launch kita punya produk, bila kita dah start untuk tonjolkan kita punya brand, itu bermakna kita punya business sangat serius. Okay, dan kita pun kena ada memiliki team sendirilah. Contoh, of course kita as a founder, kita akan ada goals kita kan.
dalam bisnes tu. Kita at the end of the month kita nak capai berapa sales. KPI ni orang kata penilaian lah, sama ada kita punya action yang kita buat untuk kita dekatkan diri kita kepada goals tu sesuai ke tidak. So kita boleh analisis balik, kita boleh evaluate balik apa yang kita tak buat, apa yang kita belum buat dan seterusnya. Walaupun bisnes kita still baru juga, sebab ia akan nampak you punya organisation nampak lagi serius lah, nampak lagi professional. Bila team kita dah stabil, brand kita pun akan jadi stabil juga. Sebab bila team happy, outcome kita punya brand tu akan jadi happy. Of course, contoh dalam customer service kita punya team akan nak layan customer dengan baik. Sebab apa? Sebab founder dia jaga dia punya team. So, dia akan bekerja dengan suasana yang gembira. Bila kita ada team yang bagus, kita akan tunjukkan satu brand yang bagus jugalah. Jadi, consumer pun akan ada expectation di mana, oh, brand ni bagus, so I should buy from this brand. Untuk menjadi penghilang yang bagus kan, bila kita nak hasilkan produk yang quality. Of course, Dome pun one of the kilang OEM juga yang ada dekat Malaysia ni. So kalau macam korang nak buat produk ke, atau korang nak dapatkan perkhidmatan profesional kami pun, korang boleh datang dekat Domes Marketing, ataupun korang boleh komen, atau korang boleh join kami punya Telegram untuk ikuti perkembangan semasa kami lah.